belai hohom dodom khayui tini bukuk dol ini yang nomination rotariwo manjagi tongkai baika katong khaja khayui samang musamang khayui nukui tong mani mot hingke keplai di misil khaima hayang lai tong kha tini nomination romani salono nukui tong na belai kena katong khaja kayu nomination rolai jak ngai tong nomination romani joran ngai tong tabo buku dol ini yang ngai Bataya ini keplai kayu nuksa ke tongka bukuk dol ini ngai osis notun bazar malbasa edisi asok kayu bubagrani thansani sobabo jotono khabaksa khaibai yaka phaijak samang mosamang ben bai khaibai jotono khak hohom dodom lai jak tini nomination lai mani salo tabok nomination lai wi tongo nirok live nai wi tong nai ro jotono आशीर्वाद khaide tini bukuk dolino gobang bukuk bai paithung bubagrani imang tini thinang untung hunoi saya ayang bisingo office bisingo kena nomination cholewi tong khatini sung nepuila ti pramotani ngai tei tini ulap phaibai nai juda party ngai IPF BJP tei TPF songbahai na rorai tiaba sung tabok puila rolai wi tong utini ini kelompok bazar lama sak lai yang tongkha kebo bazar cer lai lai bali reli khai bali ulo tabok tung lai jak lama hom dadam kapong khaja khai wi kapong na sungo sini ram khatne al khadane takut buku kota